Stop reading the comments, babe. Yeah, he's got to stop. It's going to say got to spiral. Var tvungen att berätta för hela världen att han hopp. No. Oh god. Oh no. Set it on fire. Yes. Come through, community. No, don't. Varje år. Du kan inte prata om att välja.